pyaw nga myit ni? RFA Jinghpaw TV lamang kaw nna kabu gara shakram dat ai. Dai ning na kani mangai ten Jinghpaw mungdaw kata, Myen asuya up hkang ginra ni hta kani hkai law ai lam chye lu ai. Kani sun ni hpe madung Hukawng pa, Hpakan ginwang, Waimaw ginwang hte Putau ginwang ni hta mu lu ai lam chye lu ai. Ya ten KIO Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpung gaw Myen asuya dap hte dinghku majan byin nga ai aten rai tim, maga mi de kani pat jasan jan hpe mung maren sha n-gun dat galaw nga ai re. Ya mu lu ai gaw, lai wa sai shata man 1 hte 2 laman, Mugawng hka masawn na kani sun ni hpe KIA Wunpawng Mungdan Shanglawt hpyen dap, hpyen hpung ni hkyen jasan nga ai lam re. Galo, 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 giyat galo. Kani sun ni law dik gaw, Waimaw ginwang shawng de NDA-K ya Myen Ginjaw Asuya npu BGF jarit sindap up hkang ai Sadung ginra hta re. KIO kani nang hpam pat jasan komiti malawm salang kaba Nhpang Nawbu ndai zawn tsun dan wa ai. Dai ning gaw, majan de majaw, hkawm sa hkawm la mat ai hpang nga de, hku ye la nna, chyawm chyawm lam ni hpe ting ai hkyen hkyen ai lam, gaw shanhte n galaw ai ngu mu lu ai. Dai re majaw, lam ni tsun nga jang, wang lu wang lang de tawn bai tai na wa le, dai ning gaw. Hkamu maka de mung, wa de, Pyithu Sit ni ni, dan de ni hkan de gaw, wang lu wang lang ai, ma ni ma na hkai taw nga nga sai gaw. Anhte Jinghpaw mungdaw ga gaw, hkai dik ngu na gaw, Waimaw myu ni rai nhtawm e dai, Kampai dik tang wa, BGF ginra de gaw, 18 hte mun ya matsan ram rai na re ngu maram e ga dai hku mu lu ai. Putau ginwang Sumpyi Yang mare hta gaw, Myen hpyen dap ni nan mare masha ni hpe kani hkai shangun nna, eka mi hta Myen chyet 5,000 hta sha nga ai lam, buga masha ni tsun ai re. Bai nna, Hukawng pa kaw lamu ga eka 200,000 madu la ai, U Hte Myin woi awn ningbaw ai Yusna Kumuni a nai kadung sunwang kaw mung, kani sun ni eka hkying lam nga ai lam chye lu ai. Ndai lam hte seng nna, Hukawng pa KIA dap ba lahkawng na, salang kaba langai ndai zawn tsun dan wa sai re. Ndai shanhte ni a ni hta sha nga kaw na, dai kata ndai nai kadung yi matsan hkan, gaw shanhte makawp maga lu kata hkan lagu bang lai, shanhte aluk tama kung ni hkan na, ndai ni ta su ni hta ni galaw ai masha ang ai. Galo, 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 giyat galo. KIA dap ba lahkawng gaw kani sun hkyen jasan ai lam ni hpe, Danai hka masawn, Namsan hka masawn, Tawang hka masawn hte Tarung hka masawn ni kaw mung galaw wa sai lam chye lu ai. Dai ning 2012 mungkan Wunpawng Hpung UNODC a sumtang hte maren nga yang, Myen mung hta kani sun eka 40,000 jan nga ai hta, madung hkai ai shara gaw Sam hte Jinghpaw mungdaw lahkawng kaw re. Ndai gaw Afghanistan mungdan ngut jang, mungkan hta nampat lahkawng kani law dik hkai ai mungdan re. Lai wa sai 2006 ning kaw nna Myen mung hta kani hkai ai lam bai shaning hte shaning jat nga ding yang re lam hpe UNODC a jahpan jarang hta mu lu ai. KIO gaw Myen Ginjaw Asuya hte majan byin nga ai rai tim, Jinghpaw mungdaw kata kani nam hpam tsi mawan pat jasan lam hpe mung kalang dat galaw sa wa na re nga nna, salang kaba Nawbu tsun wa sai re.